Петрдың беренсе хаты. 5-нче бүлек. Үҙем дә өлкән, Мәсих ғазаптарының шаһиты һәм киләсәктә асыласаҡ бөйөклекте уртаҡлашыусы булараҡ, арағыҙҙағы өлкәндәргә мөрәжәғәт итәм. Үҙегеҙҙәге ышанып тапшырылған Алла көтөүен мәжбүрейҙән түгел, ә үҙ теләгегеҙ менән, Алла ихтияры буйынса, хурлыҡлы табыш артынан ҡыумайынса, ә күңел ҡушҡанса тырышлыҡ, хәстәрлек менән көтөгөҙ. Һеҙгә ышанып тапшырылғандар өҫтөнән хакимлыҡ итмәгеҙ, ә көтөүегеҙгә өлгө булығыҙ. Һәм баш көтөүсе килгәс, һеҙ һулымай торған дан тажын алырһығыҙ. Йәштәр, һеҙ шулай уҡ өлкәндәргә буйһонығыҙ. Һәр берегеҙ бер-берегеҙгә ҡарата баҫалҡылыҡ күрһәтегеҙ. Сөнки изге яҙмала әйтелгәнсә, Алла тәкәбберҙәргә ҡаршы тора, ә тыйнаҡтарға мәрхәмәтен бирә. шулай итеп, Алланың ҡөҙрәтенә буйһонығыҙ, һәм ул үҙ ваҡытында һеҙҙе юғары күтәрер. Үҙегеҙҙең бөтә мәшәҡәттәрегеҙҙе Аллаға йөкмәтегеҙ, сөнки ул һеҙҙең хаҡта ҡайғырта. Айыҡ аҡыллы һәм уяу булығыҙ. Һеҙҙең дошманығыҙ Иблис, үкереүсе арыҫлан һымаҡ кемде йоторға тип эҙләнеп йөрөй. Имандаштарығыҙҙың донъяла шундай уҡ ғазаптарға дусар ителеүен белеп, Иблискә ныҡлы иман менән ҡаршы баҫығыҙ. Бар мәрхәмәттең сығанағы булған, һәм Ғайса Мәсих аша һеҙҙе үҙенең мәңгелек данына саҡырып алған Алла, һеҙ бер аҙ ғазап сиккәндән һуң көсөгөҙҙө ҡайтарасаҡ, ҡеүәт бирәсәк, нығытасаҡ һәм ҡаҡшамаҫлыҡ итәсәк. Уға мәңге-мәңгегә ҡөҙрәт булһын. Амин. Мин һеҙгә, үҙем ышаныслы тип һанаған имандашыбыҙ Силуан аша, һеҙҙе дәртләндереп, һәм Алланың ысын мәрхәмәте хаҡында шаһитлыҡ ҡылып, ҡыҫҡаса ғына яҙҙым. Шул мәрхәмәт менән ныҡ тороғоҙ. Вавилондағы һеҙҙең кеүек үк һайлап алынған имандаштар берҙәмлеге, һәм шулай уҡ улым Марк һеҙгә сәләм ебәрә. Бер-берегеҙҙе туғандарса яратып, үбеп сәләмләгеҙ. Мәсихтеке булған һәммәгеҙгә именлек булһын.